Temaşekerdoxê ma yê erciyayê ekrananê Çarpel Medya ra dem baş şima re, şanê şima weş bo. Ez Enwer Yilmaz, ez bi programê Vîr û Vînayîş newe ra vera şima de ya. Di hewteyo ku ma mabên dabi bernameyê xo, semedê problemê teknîkî ma nêeşkabi vejî verê şima û ma meymanên xo de ma qisey bikerê. No hefte ez hêvî kena ma nê problemanê teknîkî ra ma xelesîyayê û ma vera şima de yê. Emşo meyvanê ma yê ku ercîyaye esto, meyvanê ma Doktor Ahmet Kılıç o. Ma wazenî birêz Doktor Ahmet Kılıç de emşo ene nêweşî, en musubet, en belayê ku pîl nêweşîya vîrusê korona ser ma qisey bikerî. Nêweşîya korona sek şima zon kewta mîyanê cuyê ma, semedê ku ma nêweş nêki û ma ganê xo ma bipawe, ma heme ma xo pawenî. Ez derg nêkerî, ez birêz Doktor Ahmet Kılıçî ra vajî, ti bi xêr amê programê ma. Çiman sera. Ez zî temaşevanê ma rê demêko bê nêweşî wazena. Bê Covid 19 wazena. Ez hêvî kena demêko nizdî de temamê dinya, ma temamê dinya ena nêweşî ra bixelesî. Birêz Kılıç, sek mi zî binêk behs kerdî, yanî nêweşî kewta cuya ma pêrune, yanî ma ganeyê ke, însanê ke, merdimê ke dinya de cuyenî, hema vaje her kes ena nêweşî ra hayîdar bîyo, semedê ku xo bipawo, tewir tewir tedbîran gêno. Û ena nêweşî hetêk ra însanan kerde zere, hetêk ra semê însanan bî tecrubeyêko pîl, la heto bîn ra zî dewam kena. Yanî nusubet dewam keno. Par dest pê kerdibi aşma kanûne de, amnan binêk normal vîyarti, la semedo ku ma kot zimistan eynî sey pare hem hûmara nêweşan zêde bena, hem hûmara merdeyan zêde bena. Birêz Kılıç, ez wazena ma çi ra dest pê biker? Yanî ti zî hekîmêkî, ti ena nêweşî ti senî tarîf kenî û to gore sebebê ena nêweşî çi yo? Belê. Eka dinya de verê ena nêweşî, yanî bi latînî, hanî vîrusî, vîral nêweşî vanê. Yanî vîrus bi latînî yo. Belê. Temamê nêweşîyê vîrusan ra vanê vîral nêweşî. Vîral nêweşî bi vîrus xo nîşan dano, bi mîkroban nê, mîkrobîk nîyo yanî, vîral o. Belê. A jû ra ena nêweşî bi ayo vecîya yena behskerdiş, par payîzî îşte Çîn de, Wuhan, bajarê sûkê Wuhanî de, bi qasê ku agahî danê ewkê sporê Çînî. Bazarê îşte heywanan ra, fenê şebşebok ra, yan zî tay heywanê bînan ra bi awêk wa derbasê însanan, merdiman bîyo. Yeno zanayîş ki ey vîrusê verînî, fenê tuberkuloz, fenê tetanoz, fenê dîzanterî, ey zî vîrutîk nêweşê, vîral nêweşê yanî. Ê însanan ra derbasê însanan benê, la heywanan ra derbasê însanan nêbî. Ama ena nêweşî heywanan ra derbasê merdiman, însanan bî, ama zaf zêde lez zî însanan ra derbasê însanan bena. Temamê dinya de doktorî ay ena nêweşî rê xerîb ê. Yanî ena nêweşî nas nêkenê. La hema newe newe wazenê ena nêweşî dir bi awê tenê derzenî, tenê ku aşî vanê ya, a derzenî peyda bikerê, temamê însanan, Belê. Derzenî bidî îne ro, ena nêweşî ra bipawê. La hemay ma vajin, eger qeybî ku ena derzenî peyda bikerê 10 gamî lazim ê se, hemay gamêk amîya eştiş. Hemay new gamî yan zî new merhaley hemay vernî doktoran de yan zî vernî tibbî de estê. Ma eşkenê ano nêweşî Birêz Kılıç, ez wazena no nabên de çi pers kerî? Mesela nabênê, mesela to va ya ê nêweşî însanan ra vêren însanan, ena nêweşî heywanan ra derbasê însanan bîya. Yanî dinya de vere coy nimûneyê ci est, ina nêweşî ke heywanan ra vîyartê însanan. Yanî qasê na nêweşî xidar nêbî zî. Senî ku mi behs kerd, yanî verê coy zî agahî ku danî, yanî texmînî, çî ku vanê texmîn kenê. Net nîno zanayîş ku heywanan ra vîral nêweşî, yanî vîral nêweşî derbasê însanan bî. Ay nîno zanayîş. Grîpçik nêweşan bas. Ay mîkrobîk nêweşî estê. Birêz Kılıç, ama mesela to va, ena nêweşî Asya de çi? Fermo? Fermo? Birêz Kılıç, mesela to va ma zonî ke ena nêweşî Çîn ra, yanî wîlayetê ma va, eyaletê Çîn Hubei, şaristanê Wuhan ra vejîya orte. Dinya de ena nêweşî dewletê bînî zehf nêgurêtî cidî. Yanî va ena xwu ra Çîn de yo problemêko Çîn yo mesela. Hanî to dî tikî nêweşî vecînî yo mintiqa de manênî, zehf vila nêbenî. La ena nêweşî nika vîyarta heme dewletan, tay zî îda kenî kî Çîn de yo laboratuvar de ena nêweşî peyda bîya. To gore en îda raşt î yan zî? Bi qeydê tibî, wexta merdim biwazo laboratuvar de nêweşîk yan zî, ma vacin laboratuvarê çekan de, sîlahan de hebêk sîlah yan zî ewk viraşte, hewce o qarşî ay çekî ya ay sîlahî zî qeybê ku xwu bipawo, çîko bîn viraşte. Qeybê ku xwu bipawo. Eke ena nêweşî, yanî tabî aqil merdim gere tay çîyan vajo, behs bikero ku bêro qebulkerdişî. Çîn wexta biwazo ena nêweşî laboratuvar de virazo, la qeybê ku xwu bipawo, xwu bipawo. Hanî o virazeno nêweşî ama gere xwu bipawo. Ena nêweşî ê de tesîr nêkero. Yan zî mîyanê şarê ê de vila nêbo. Hewce derzenê xwu verê joy hedre kero, amade bikero û ena nêweşî tenê çekî, tenê sîlahî dinya rê nîşan bido. Yanî vajo ku şima tenê ku ez wazena şima ano nêkerê se, ez en nêweşî berz mîyanê şima û qirê şima bêro. Ena nêweşî ewil mîyanê îne de virazîya. Ha, derzen îne çinî bî, derman îne çinî bî, îne xo nişka bipawê. Ewil ê nêweş kewtî, ewil ê îne ra merdî. Hema zî nêweş kunê, hema zî nişkenê xo bipawê. Eşkenê se kerê, tenê ma yan zî tenê tay dewletê bînan ena nêweşî bi rastî zaf cidî bînê. Yanî vanê ena nêweşî derbasê merdiman bena, merdiman ra derbasê merdiman bena û merdiman kişena. Merdimî mirenê. A joy ra xwu pawenê. Yanî tenê ma vacin mekteban nanê pawa, ma vacin fabrîkan nanê pawa. Lê ay teberkewtiş qedexe kenê. Nêwazenê jo teber bo. Yan zî dewletê bînan ra nêwazenê jo bêro sûkê îne, yan zî şaristanê îne. Yanî vernî ro ci îne xwu pawenê. Eger dermanê îne bibayse fek tera beradê, ga vajê wa nêweşî bêro, aha derzenê ma esta, ma pero de, ma bi xwu bipawin. Ena nêweşî nişkena bi ma. La ano nîya. A joy ra merdim eşkeno vaco, yeno şima vîr se medyayê dinya de ya zî Amerîka de tenê Trumpî behs kerd ki va ena derzenî îşte laboratuvar de virazîyeno. Ano behs kerd. Zaf ano, ew zî ser o vindert yanî. Va neyartî kena dinya dir, însanan dir, Çîn neyartî keno, ena nêweşî viraşta eşt mîyanê dinya. Badê pey ê zî qebul kerd ku, doktoran zî qebul kerd ku, sebî hêzê doktorê dinya estê. Îne zî qebul kerd ku ena nêweşî laboratuvar de nêvejya, ena nêweşî bi heywanan ra derbasê însanan bîya û mîyanê însanan de zî bîya vila. Mi hete zî ano ya qebulkerdişî, mantiq zî, aqil zî ano qebul keno. Birêz Kılıç, nika wext ena nêweşî vecîya orte, wazîfeyo pîl kewt doktoron mile. Heme dinya de doktorî vecîyayî verê. Yanî ena nêweşî de hem însanê ma, însanê her het ra, her qisim ra însanî merdî. En çîyo zehmetin zî doktoran vîna. Doktorê hetêk ra însanî tedawî kerdêne. Hetêk bîn ra zehf lez enfekte bîyêne. To gore dinya de, yanî hetê weşî ra, tib ra, yan zî ma vajê hetê pawîyayîşê doktoran ra tedbîrê muhîmî ameyî girewtiş? Yanî na mesele de kêmonî bibî ya ney? Yanî tecrubeyê ku heta eka ma dî. Hema zî kêmanî estê. Merdim ena nêweşî xwu sey paweno. To dî televîzyonan de yeno weşanayîş. Yanî tamamê doktoran behs kenê. Yan zî tamamê serokê dewletan zî behs kenê. Yan zî tamamê însanan zî zanê ku vanê maske, maske ma vanê, maske bi latînî ya, bi ziwanê ku bîn nîya yanî, latînî ya, bi tirkî zî nîya. Ajo başke maske kar bîyarin, yanî namê cayê. Belê. Maske se kena? Maske bi arifan to nêpawena. Maske merdimanê bînan pawena. Yanî wexta ez maske bi kar bîyarî se, ê derdorê mi de estê, ez îne pawena. Jo, yanî tedbîrê, hanî, tayê bîne, şitiş û pakerdişê destanê merdimî yo. Yan zî rîyê merdimî yo. Ay hîrine zî însanî be nabeynê xwu de, ma vajin metre û nîv, 2 metre dûrî bindê. Qeybê ku eno vîrus bi qeseyê ku merdim qise keno, fekê mi ra, fekê merdimî ra ê ewkê ku perenê, bi çiman merdim nêvîneno ama tenê tifî, yanî tifê merdimî de mîyan de vîrusî estê, ê perenê şinê, ya çiman, ya zincî, ya zî fekê merdimanê bînan ra şinê zereyê laşê cîne, nêweşî virazenê. Merdim sey xwu paweno, maske, ay tenê sîperlikî esto, belkî şima dî doktoran de, çîko şefaf o, temamê rîyê cîne nan sera. Tenê lîbasê cîne, cîne kî tenê tulum vanê ya. Jo perçe o, cêr cor pantorî, çilkê ci pê wa, jo perçe o, ay bide xwu ra. O lepikî, yanî eldiven, lepik, ay destanê îne de bê. Nêweşanê xwu bi o awa muayene bikerê ya zî tedawî bikerê. Ma zanê ku maske gere 3 saetî, 4 saetî ra cor ti a maske bi kar nîyarê. 3 saet ra pey ti a maske bibedelnê. Ay berzê, maskeyêka bîne. Ê cilan zî, eger to yew nêweş muayene kerd ya zî tedawî kerd, tebê maske de, tebê ê lepikan wa gere ti îne zî bibedelnê. Berzê newe bide. Eno zî, yanî yeno manê bi mîlyonan tulum, bi mîlyonan maske, bi mîlyonan lepik, bi mîlyonan ay sîperlik. Verê joy kêmasî zehf bî. Yanî zehf doktoran yan zî zehf nêweşxanan de gazinî bibî. Yanî qeybê ku enê malzemeyî ma nêrsenê ci, çinî yê. Ma bi maske rojêk îdare kenê, ma bi tulumêk çende saetî yan ewnên çende nêweşan ra. Enka hêdî hêdî ay hetê malzemî wa vernî rojê ame girotişî. Yanî qîm keno, bes o. La doktorêk 24 saetî wexta muayene bikero, tedawî bikero, hewce o doktor boyê xwu bido, îstîrehet bikero. Enka endêk zêde nêweşî estê ke doktorî nişkenê îstîrehet bikerê. Nişkenê boyê xwu bidê. Wexta nişko îstîrehet bikero, nişko boyê xwu bido ise, ma pêro zanê ku zaf zêde faydê ci nêreseno însanan. Merdim bêheş beno, rincan beno, bêhewn beno. Heşê merdim beno vila, beno ku merdim şaş muayene bikero, beno ku merdim şaş derman bido, beno ku şaş teşhîs, yanî tanî rono. A jû ra lazim o ku ewilî însanî, merdimî vernî xwu bipawê ena nêweşî ra. Çendî humarê nêweşan tay bo, tedawîkerdişê cîne, weşkerdişê cîne, muayenekerdişê cîne endêk rehet beno, endêk bi kêr yeno, bi kar yeno yanî. A coye ra dewletan, dewletê Tirkîye zî dahîl, sero ewlîn, wexta nêweşî newe wesarê Tirkîye de peyda bî, zêde goş nêşa ci. Yanî eşt pey goşî. Eger tabîr ca de bo ise. Taykine va, îşte mexsus ano kene. Ena nêweşî endêk nêweşîka girane, endêk nêweşîka însanan ra derbasî însanan bena, endêk bena vila, endêk însanan go bikişo, însanî go endêk bimrê. Joy bawer nêkerde. Heta amey serê ey dewletan, ewna ku însanî nêweş kunê, zêde nêweşî lez bena vila, ê ku nêweş kunê emrê cine, ma vacin, 50 ra cor, yan zî 60 ra cor, ê daha zêde bi giranî ena nêweşî derbas kenê, qayte ra nêbenê weş, nêbenê baş zî. Ay ewna ê ku nêweşî ku vanê kronîk, yanî nêweşî cîne verî bibî se, tenê çî, ma vacin, tenê hîpertansiyon, tenê diyabet, tenê nêweşî zerre, yanî qelbî, tenê nêweşî kanserî, eyne de zaf Covid 19 zaf giran xwu nîşan dano. Heta beno sebebê ku ê mirenê yan zî canê xwu danê. A jû ra hema newe newe îne waşt vernî rocî bigîrê, la enka êdî bîya vila, nişkenê rocî vernî bigîrê. Temamê dinya de. Însanî zî xwu nêpawenê, hêdî aciz bî. Însanî zî aciz bî. Jo ena, ayê dîne zî ekonomîyê dewletan. Yanî bazarê cine. Wexta biwazê vacê qedexekerdiş, qedexe, yasak. A gavî fabrîqeyê pêro bivinderê. A gavî rotiş û girewtiş qedîyeno. Bazarî xetemîyenê. Munasebetê beynatê dewletan de, bazarê beynatê dewletan xetemîyeno, nîno kerdişî. Ay zî îne rê, ay sîyasî îqtîdarî estê ya. Îne rê bi karî, bi kar nîno. Yanî weşî îne nêşino. Ê xwu pawenê, ama şar xwu bipawo, nêpawo, zaf zêde xemê cîne nîyo. A jû ra dewletê bînan de, wek tenê Ewropa de tay dewletan, şima zî pê hesîya ya zî şima zî haydar bî. Ku îne va ma qe şarê xwu nêpawo, ma vernî nêgîrin, wa pêro nêweş biko, têdir weş bê, antîkor virazîyo bedenê îne de, laşê îne de, û nêweşî bi o qeyde bêro wedartiş mîyanê şarê ma ra yan zî dewletê ma ra. Ano nêbeno. Î ma zî dî, ku îne zî dî, ena nêweşî. Birêz Kiliç, ma tîya de eşkenî, Birêz Kiliç, ez kona navên, qusur mi mewnî, yanî ma tîya de eşkenî vajê dewletê heme dewletî xeta kerdî. Yanî ena mesela de. Mesela to va ya, Îngilîstan de mesela Îngilîstan de merdim û serek wezîrê Îngilîstanî ê bi xwu va ma en tu tirkî vun bağışıklık sistemi, yanî wa her kes nêweş biko. Ma va Îsveç êne kerdî, çend welat êne kerdî. Ma va serek dewletê, dewletan qet maske kar nîyardêne mesele. Milet ra vatêne, la ê bi xwu kar nîyardêne. Qismêk dewletî vatêne ma maske bixebitne, qismêk vatêne nê, maske baş nîyo. Lepikî vatêne, qismêk vatêne ma bixebitne, badê va lepik qet feydeyî çin o, daha zêde merdim virus vila keno. Û mesela teşkîlatê weşî, yanî ez wazena ena pers bikerî. Teşkîlatê weşî yê dinya WHO ra ma bigêre, heme dewletê ke dinya de verba nê virusî de ma va serkewte nêbîyî, yanî xetayî kerdî goreyê xo. Mamoste, eka referansê weşîye çi yo? Doktor. Yanî zanayê enê îşî doktor. Nê serokê Amerîka, belê, nê serokê Tirkîya, nê serokê Rûsya, nê Çînî yo. Karê îne, ewkê îne çîko bîn o. Ay karê cîne weşî bo. ay karê cîne mîkrobî, vîrus bê, dermanî bê, doktor ê. Zanistê enî ewkî doktor ê. A coy ra, hanî dinya de hêzê weşîyê doktoran esta, hêzê cîne esta. Yanî gere vatê îne bi ca bêro artiş. Yanî vatê îne bêro bi ca. Dewletê, serokê dewletan gere goş bidê îne. Ka ê vanê çi? Sey ena nêweşî virazîyawa, sey vernî roco bêro girotişî, tedawî bêro kerdişî, gere goş bidê îne. La her kes, her serokê dewlete xwu keno cayê ay doktorî, vano ez doktor, ez zana, tenê Trumpî. Zaf cidî nêgîno nêweşî. La ano nîya. Mesela, hanî ez doktorê fekê dindanan nîya. Ma verê ena nêweşî zî, qey biko ma xwu bipawin, ya zî ma nêweşî bînan zî, hay mîkrobîk, hay vîral. Qey biko însanan ra, ya zî merdiman ra derbasê merdiman nêbo, ma verê ena Covid zî bê lepêk, bê maske, bê tulum, yan zî ma vajin önlük, ma xebat nêkerd. Îllakî hem ma xwu bipawin, hem nêweşanê xwu bipawin. Beno ke nêweşêkê min bêro, ê de ma vajin hepatît esto. Hepatît esto. Ez ê aletanê xwu sterîl nêkerî se, mîkroban ra nêkerî pak, ez lepkanê xwu nêbedelnî, maskê xwu nêbedelnî, tulumê xwu nêbedelnî se, ez ê nêweşê hepatîtî ra, ez û ay nêweşî bigîrî, bidî nêweşêkî bîn. A joy ra karê weşîye de hewce o, verê joy sey xwu pawitê, nêweşî sey pawitê se gere enka zî, ena nêweşî de zî daha zêde. Hem xwu bipawê, hem nêweşanê xwu bipawê. La qey ku enê karê xwu bi raştî û bi ca biyarê, hewce o wezîrê tenê weşîye, ê ma vajin Tirkîye, doktoran ya zî hêzê doktoranê ê Tirkîye, tenê Tabipler Odası vanê ya, ya zî Tabipler Birliği vanê ya. Hêzê tabîbanê Tirkîye zî gere goş bişanê îne, çunkî westayê enê îşî, enê karî, ena weşîye ê wê. Westa ê wê yanî. Ê nişkenê tenê bazarî ra, tîcaretî ra behs bikerê. Ê eşkenê dermanan ra, eşkenê nêweşan ra, eşkenê weşî, nêweşî û derzenî ra behs bikerê. Karê îne o. La wezîrêko bîn nişkeno karê îne ra behs bikerê. Ma her çi kerdo têmîyan. Serokê dewletan xwu kenê cayê doktoran, yan kenê xwu kenê cayê ay hêzê weşî ê doktoran, cayê îne de ê karar danê. Ê biryar danê. Ez vana her kes wa karê xwu bikero. Her kes cayê xwu bizano, karê xwu bizano û her kes karê xwu bikero. Hewce û serokê dewletan zî paştî bidê îne. Lazmatî îne bi ca biyarê. Qey biko ê xwu bipawê, qey biko merdiman bipawê, însanan, nêweşan bipawê, ya zî tedawî bikerê. Mesela enka Tirkîye de, Tirkîye va ke ma nêza sew çende dewletan rê ma ardim kerdo. Yanî îne rê tenê maske şirawito, tenê lepkan şirawito, tenê ay dezenfektan şirawito. La Tirkîye de tay cayan de, tay sûkan de, tay dewan de merdimî yanî nişkenê maske bigîrê. Wexta 4 saetan ra ray hebêk maske bibedelno se, hewce û roc hîrê çar hebî maske. Maske eyro hebê le panotê, kena çar panotê. Merdimêk. Ay, o kê de ma vajin heşt tenî estê se, ha to rê kerd çendêk perey. Lepkan zî bi kar biyarê se, yanî ay maliyetêko zêde o, gere ey maliyetê sosyal dewlet vanê ya, ê dewletî gere enê çî şarê xo pêro bi ca biyarê. Yanî maskê ci bido, lepkê ci bido, dezenfektanê ci bido. O derzenî zî bê perey peyda bikero, îne tedawî bikero. Ma vanê ma dewletêka pîl a, dewletêka dewlemenda zengîn a, nê, ano nîya. Eke hanî payîz ame, zimistan yeno, tenê dişterî, tenê zekemî, ma ku vanê, hanê bi vanê grîp yan zî zatûre vanê ya. To ma vanê dişterî ya, ma vanê zekemî falan. Derzenê Tirkîye çinê. Tirkîye teber ra gîna. Vana ku ma go milyonêk yan zî milyon û 500 heb derzen bigî. Tirkîye de ê emrê cîne 60 Xoca, ena derzîne diştar mi xeber yoksa bi pere ya? Derzenê bi pere ya. Vanê ey ku 65 de cor bin yan zî nêweşî ku cîne verî esta ise, ay tenê kronîk nêweşî. Vanê ay doktorê ewkî estê, ay kîyan. Yanî aile doktorî vanê, ay doktorê kîyan. Vanê xwu şorê ê doktoranê xwu het, ê doktorî go bê pereyî şima. Ano nîye. Yanî belkî 10 tenî şorê a bersê a derzenî, ya milyonêk derzenî yena. Yanî Tirkîye de milyonêk ey emrê cîne 65 de cor esto. Behsê 8 milyonan kenê. Yine 65 de cor emrê cîne esto. 8 milyonî. 2-3 milyonî zî ay kronîk nêweşî cîne estê. A kerd 10 milyon. O derzenê ku bêrê zî milyon û 500. Ay wezîrê weşîye vano yanî. O vano endik derzenî yenê. Siba vano amey ma wisa ya di rojan de ma vila kerin. Wexta 1500, milyon û 500 heb derzenî bo, go çende tenî, enê 10 milyona ra go çende tenî bersê a derzenî. Wexta nêrsê ci go se kerê, bo awêko bîn a derzenî bi qaçaxî go biyarê û bi peran biroşê. Behsê 400, 500 panotî lîra kenê. Hebê derzenî. Yanî ma vatişê ma de zaf ê ama karê ma çinî yo. Vanê ma derzenî ay Covidî zî ha viraşte ma go ekra nizdî ra vecin, ma go merdiman de, însanan de bi kar biyarin. Ma çend serr ena dewlete esta, hemay derzenê ay ewkî çinî ya, zekemî çinî ya, ê diştarî çinî ya. Yanî fenê zatûre yan zî fenê grîpî. Derzenê ay çinî ya. Ma go derzenê ena senîn peyda bikerin. Teknolojî ma zî endik nîyo. Yanî teknolojî Tirkîye endik raver nêşîya. Ma zanê senî dewletî. Ez wazena nê mabêne çîk vajî derheqê derzînan de. Mesela derzînî, to dî vercî derzînî çin bî. Mesela derzînî sûrinje, ma va zatûre, hepatît. Mesela çend derzînî est. Mesela nê nêweşî est bî. Nê nêweşî nika zaf kêmî mesela. Bi xususî mesela danê tutan ro mesela, ê tutî hînî nêweş nêkewnî. Pekî ê derzînî kam îcad kerdî yanî? Ê derzîn Tirkîye bi xo îcad kerdî yoksa viraştî yan zî teber ra ameyî? Ti daha baş zanî. Teber ra yenî. Ay sazîyê Yanî mumkun o dewleta Tirkîye ana, mesela dewleta Tirkîye nêeşkaya hema ê derzînan peyda biko, virazo. Heta ewro semedê weşîya însanan, semedê însanatî derzînêk peyda nêkerda, nêviraşta. Nêviraşta. Ez gorêk zona êna, tu daha weş zanî. To gore mumkun o derzîna korona, Covid-19 virazo? Tirkîye de mumkun nîyo. Ma pêro zanê ku Tirkîye de, yanî eka şinê dermanxane, to dî ê refî pirî derman ê. Belê. Dermanê Tirkîye, yanî ewca 4000 tewir eger derman esto ise, 4000 tewir. Tirkîye çar hebî. Çar hebî tenê. 4000 tewir derman pêro teber ra yê. Yan zî Tirkîye de îmalatê cine esto, yanî virazyenê ama bi patentê teberî. Yanî o derman formulê de wayîrê ê dermanî teber ra yeno, Ewropa ra yeno, ya Amerîka ra yeno. Dewletê bînan ra yeno. Ê Tirkîye çin yo. Markê cayê çin yo yanî. Tamamê ci teber ra yeno ama etya fabrîkeyê ay dermanan estê. Ama wayîrê ê Okey, ê dermanî, ê formulî teber a. Ê Tirkîye çin o. Yanî ma nêşkenê vajin dermanêkê Tirkîye esto, Tirkîye roşena dana dewletêka bîne. Dermanêkê anûn çin o. Ma pêro zanê. Yanî coka wexto ku serek, kerem ke, kerem ke, kerem ke. Ma vajî temamê merdiman, însanan, dermanêk ez vajî tenê aspirîn. Her kes pê hesîya û zano ku dermanêko anûn esto, dermanê decî yo. Aynen. Decê sarî, decê dermanê yo. Yanî her kes wexta cayê ke ci ceno vano ez hebêk aspirîn berî. Ma pêro vanê ke aspirîn dermanê Tirkîye. Mesela. Namêko bi tirkî dermanan de ti qe raşt roja amey, pê hesîya? Nê. Ma go anûn ti zanî. Bi tirkî namê dermanî esto, pê zanî? Nê, çin yo. Hewce û gere bibo. O çin yo ise ê Kovîdî go çin yo. Yanî merdim eşkeno vajo. Yanî a ra ge merikêk, par wexto ku ena nêweşî zehf vila bibî, medyaya Tirkîye de vejîya orte, va wela mi dermon dîyo. Va dermon êna weş vindeno, yanî mi hefteyêk badê mi eşkera kerdêne, ez wazena siba eşkera bikerî. Yanî mi dermanê korona dîyo. Û badî roza bîn eşkera kerd, vejîya, ti daha weş zanî, vejîya orte ke yanî dermono ku vera ci ameyo xebitnayîş, eynî dermon vano hanî belkî weş bêro wa bidî nêweşan. Yanî tabî werekna bidîyêne, werekna Tirkîye bidîyêne, ama kam vîneno wa bivîno, wa ena însanetî, wa ena nêweşî ra wa bixelesîyo. La tabî nika xoca gorey to ena xebata derzîni senî şina, derzîni, aşî? Belê. Ez zî wazena Tirkîye ena derzenî, yanî derzînî ena nêweşî peyda bikero yan zî virazo. Çî rê wazena? Yo, wexta Tirkîye de virazîyo, peyda bibo ise ma go daha lez bersin a derzenî, ma go daha ercan bigîr. Ya zî ma go lez bersin ci. Wa virazo bido, biroşo temamê dinya, muheqeq go ay fayda ey berso ma zî. Tabî ki ma wazenê wa Tirkîye zî em derzenî peyda bikero. Heta şarê bînî ew kenê wa Tirkîye bikero. La teknolojî Tirkîye endêk raver nêşîye. Tamam, doktor cayê zanayî estê yanî. Estê yanî, bi rastî zî estê yanî. Eke zafê nêweşîyan de tebera dewlete, tenê Ewropa ra yan zî tenê dewletê bînan ra yenê Tirkîye de tedawî benê. Raşt a yanî. Doktorê başî estê Tirkîye de yanî. Yan tay doktorê zaf zaf başî zî remayî şî teber yanî. Etya nêseterîyayî. Rehat nêbî şî. Eke ma vajin xebatê ay derzenî, temamê dinya zana ku êdî tek bi pawtiş eno peynî ena nêweşî nîne. Nêqedîya. Belê. Ay îne, ay bağışıklık sîstemî vatî ya, ay zî nêbena, bawer kerd ku nêbena. Mend, yew çare mend, yanî ku vernî ro ci bigîrê derman, derzenî. Yanî dermanê ena nêweşî gere peyda bikerê. Derzîna, e. Dinya de temamê ay karê dermanî de raver şîyî dewletî û ê ku raver nêşî zî, ê zî bi qasê xo, yanî qasê ku eşkenê xebetîyenê. Xebatê ci estê yanî. Zaf xebetîyenê. Çî rê zaf xebetîyenê? Kam peyda bikero vernî de, ena derzenê ena nêweşî, bazarêko pîl kuno destê ci. Ay go biroşo temamê dinya ya. Kapîtalêko zaf zêde kuno destê ci. A joyê ra enka jobîn de reqabet kam vernî de em derzenî peyda kerd. Tay tera endêk ecele kenê, yanî zor danê xwu, hebê dermanî qeybê ku însanan de kar biyarê, deneme bikerê yanî, hewce û serê heywanan de, tenê merey yanî, yanî tenê tay heywanên bînan de a derzenî bi kar anê, yanî ê dermanan bi kar anê. Ka, hanî bi latînî wina vanê komplîkasyon, yanî badê pey, badê ê dermanî, ka di laşê însanan de yan zî laşê heywanan de nêweşîka yan zî erzêko bîn virazeno, nêvirazeno. Serrêk. Serrêk. Badê a serrêk, bi hebêk heywanî de nê, bi seyan yan zî bi hezaran heywanan de tecrube kenê. Badê a denemeyî, ay tecrubî, ena rey dor yeno însanan. Însanan zî her kes de nişkenê deneme bikerê. Ti vanê ez wazena xwu bibexşinî tibî rê, yan zî ena nêweşî rê. Derzenî ewil bidi mi ro, ka ez pê şîya zî wa şorî. Ez wazena wa însan, merdimatî fayde bivîno. Vanê ya bi tirkî gönüllü. Erê. Ewil îne de deneme kenê. Badê pey, yanî îne de zî şeş aşmî, serrêk gere deneme bikerê, ka çendêk paweno? Aşmêk pawena nêweşî ra ena derzenî. Şeş aşmî pawena. Ka nêweşî bîne erzêko bîn virazena, nêvirazena? Bî di serrî. Badê aye, ena ray nêweşan de. Yanî bi hezaran nêweşan de. To se hebî de deneme kerd, yan zî ê bî gönüllü fenê ti vanê. Ya belkî îne de ay erzey nêviraştî ama mi de ma vacin nêweşî zerrî esta, mi de erze viraşt. Mesela, ya zî nêweşîk bîn esta, fenê kanserî esta. Belkî mi de a nêweşî viraşt. A joyê ra şeş aşmî serrêk zî nêweşê bînan de, ya însanê bînan de qey ku ê bipawo, tu derzenî gere kar biyarê. O vinderê. Taqîb bikerê, laboratuvar de, nêweşxanan de, aşme ra rayk, yan zî 10 rojan rayk, yan zî di hîrê aşman rayk, tu veyndenê, ay tehlîlê gunê ci, ay fîlm mîlimê ci, tomografê ci ancenê, ka cayêk de erzêk viraşto, nêviraşto. Bî nizdî hîrê serran. Eno hîrê serrî derbaz bî. Ema enka se kenê? Vano hanî mi viraşt, ecele ecele kenê. Hema ê nêzanê ku badê pey ena nêweşî go însanan de başka kanco nêweşîyan virazo. Yan zî go zirarê cayê, xesarê cayê, faydê cayê go zêde bo, zirarê cayê zêde bo. Enka tibbî, doktorî zî nêzanê. Nêşkeno ay vaco ku ena nêweşî tamam, yan zî ena derzenî ena nêweşî kerd weş. Vernî do ci girot. Hemay belkî nizdê serrêk ma go ena nêweşî dir têdir. Xoca, en antîqor est, yanî antîqorê ke ma va merdim nêweşî vîyarneno, merdim de peyda benî. Yanî seba pawitişî, tedawîya antîqorî esta. To gore şeklê ena tedawî senîn o? Yanî ena tedawî eşkena bibo temamî? Yanî bê derzîn, bê derzîn, bê dermanan merdim eşkeno vernîya ena nêweşî bigêro yan zî derzîn gerekî bibo? Belê. Derzên gerek bibo. Sere de ez vacî, bê derzên nêbeno. Sey, eka fenê hepatîtî, qeybê ku tu xo hepatît ra bipawê, ti derzên danê xo. Derzenê to, aslında derzenê to, derzenê hepatîtî ya. Yanî ay ewkê hepatîtî a derzenî de estê, ti danê xo, ti xo kenê hepatît. O to rê beno antîxor. Wexta tebera bêro, hepatîtê ko bêro, ay hepatîtê ko to dir vernî ey gîno. Yanî antîxor. A derzenê hepatîtî danê xo ra antîxor o. Verê joyî ti xo kenê nêweş, xo a nêweşî ra pawenê. Antîxor eno. Enê de zî ano. Ema ena nêweşî, qeybê ku nêweşîka newî ya, o antîkor go to bipawo, aşme bipawo, hîrê aşmî bipawo, serrêk bipawo ya go nêpawo. Hemay a nêna zanayîş. Ey zî enê tay tecrubê verînan ra, enê nêweşî bînan ra, fenêk mi va mîsal hepatît seyîn paweno. Şino min ma vajin Covid-19 derbaz kerdo, ma vajin mîsal. Mi de a nêweşî virazîyawo, a nêweşî ay antîkorê ca, yanî mîkrobê cayê mi dir est. Yeno ay mîkrob mi ra gîro, yanî ay antîkorî mi dir gîno, ay beno dano yê ku saxlemî ro. Yan yew ku nêweş o, dano ê ro qeyd ku eno antîkor ay nêweşî dir vernî ro ci bidê. La tenê ku mi va nêweşî newe wa, antîkorê ci zî ku çiqas bi kar bêro, çiqas vernî nêweşî bigîro, hema nîno zanayîş. Tay mesela televîzyonan de behs kenê, vanê, bi xo belkî şima zî temaşe kerdo, vano, kesê ku ena nêweşî derbas kerda, Covid-19, beno ke hîrê aşmî yan şeş aşmî badî zî rayna ena nêweşî peyda bibo ê merdimî de. Nêzano, hema ê doktorê yan zî zanistê tibbî raşte raşt nişkenê vajê ku eno nêweşî beno qeyde tedawî bena, yan zî ena nêweşî ray derbas kerd, ray dîne derbas nêkerd. Hocam, uca tam fom nêkerde. Nika to va keso ku nêweşî vîyarneno, beno ku hîrê aşm, çar aşm bacî, a nêweşî ku vere cû, ma va vîrus de leşa ci de monena, newe ra o vîrus vecîyenê orte, yan zî teber ra eşkeno newe ra bigêro? Uca tam fehm nêkerd. Teber ra. Yanî ay bedenê laşê de, laşê de antîkor virazîyeno ama hîrê aşmî bad jî belkî o antîkor beno vinî. Raynî vîrus. Yanî antîkor heta peynî nêmaneno. Hema ê nêzanê, hema ê nêzanê, yanî zanistî, doktorê nêzanê ku go çendek bipawo. Yanî aşmêk paweno, serrêk paweno, hîrê serrêk paweno, ay nişkenê vajê. Beno ku mesela tay wext ewkê anûn virazîyay, kanco dewlet de bo, enka baş nîno mi vîr, va raynî nêweş kewto. Yanî hîrê aşmî, çar aşmî verê cû en nêweşî derbas kerda, enka raynî ay testê ci raynî pozîtîf vecîya. Raynî nêweş kewto. Yanî yeno famkerdiş ki ray merdim derbas bikero, tera nêxelesîyeno. Beno ku ray diyine raynî nêweşî peyda bibo. Hoca, nika ma tecrube vîyarna. Mesela serrê qedîya, welatê ma de zî ma va şeş, yanî nêzdî 10 aşmî ku ma va ena nêweşî esta. Ma payîz, yanî qismêk ma payîz vîyarna û ma amnan vîyarna. Nika ma newe ra kewenî payîzî, çi zimistan. Yanî to gore ferqê amnan û zimistan ena nêweşî, yanî vilabîyayîşê nêweşî de senîn o? Tikî vanê amnan binêk kewena, semedê ku tîj esta, hewa germ o, zimistan bena zêde. Yanî qismêk vanê amnan vîrus cayêk de, nimîne îdayêk 10 deqa maneno, zimistan rojêk, di roj maneno. To gore ena mesele senî ya û tu wazenî şarê ma senî hîşyar bikerî? Belê. Enka ma pêro zanê ki vîral nêweşî payîz dest pê kenê heta wesarî. Vîral nêweşî. Tenê çi? Ma va ya, tenê zekemî, tenê dişterî, nêzan, belkî şima zî, yanî mintiqî ma de ano name kenê, grîp û tenê nêweşî bêrê vîral nêweşîyan. Yanî vanê zekem bîyo, yan zî dişterî girota. Ay pişkenê kenê dişterî, ay hêçî kixenê se, hanî kixayîş û pişkayîş farklı ya. Yanî hapşırma, öksürme, tirkî vanê ya. Belê. Ma hete zî nameyê îne ey winî vîral nêweşîyan zî farklı yo. Yanî vano zekem bîyo, vano dişterî girota. Enê zekem û dişterî payîz ra dest pê kenê heta wesarî. Amnan zêde, pek zêde ay nêweşî peyda nêbenê, nêvirazîyenê. Semedê ci çi yo? Çimkî zekem zî, dişterî zî, tenê Covid-19î merdiman ra derbasê merdiman benê. Ay ê zî vîral nêweşî yî, ê zî derbasê însanan benê. A nêweşî payîzî zêdîyena, zimistanî daha zî zêdîyena, wesarî zî, qebî ku hawa hêçî honik o, serdin o, û şilî esta, û nemesê hawa zêde o, nemes. Yanî nem vanê ya. A nemesê ci zî zêde o. Ay vîrusî zî, ay cayê ku yan zî ay nemes esto, ewca emrê ê vîrusî zêde o. Vîral nêweşî bînan de zî zêde o. Tenê Covid de nê. Ewca ra tecrube kenê vanê, zanay, vanê ena nêweşî zî, tenê ê vîral nêweşî bînan go payîzî bizêdîyo. zimistanî zî do zêde bo, heta wesarî zî zêde bo. Amnan, wexta beno germ, sey ê vîral nêweşî bînî benê kemî, ena vîral nêweşî zî go kemî bo. Bi qasê zanayîşê tibbî eşkenê ma bi xwu zî ano tarîf bikerê, ano vacin yanî. Go zêde bê, tamamê sazîyê weşîye, yanî enê doktoran, ê zî beno qeyde vanê ku payîzî, yanî eno aşme ra pey ku ena nêweşî bizêdî. Şarê ma xo sey bipawo. Şarê ma daha zehf dîqat biko zimistan. Belê. To dî vanê ya ay tenê çî laşê merdimî bi wer û pêxwarin xo paweno. Yanî vanê ya bağışıklık sistemi. Belê, belê. Yanî qeybê ku ay laşê merdimî bipawo a sîstem, hewce wo merim verê xwu û şimtişê xwu û tenê pêxwarinê xwu dîqet bikero, îne bi ca biyaro yanî. Yanî xwu veyşan nêverdo. Tenê vîtamînan, mîneralan bigîro ku hay C vîtamînî vanê ya. Tamamê vîral nêweşan de, yanî dişterî de zî, zekem de zî hay C vîtamînî laşê merdimî ê nêweşan ra pawena. Covid ra zî pawena. Yanî eno zî vîral nêweşî ya. Ci ra zî pawena. Gere ay werê xwu, pêxwarinê xwu û tenê çî û şimtişî, ma vajî tenê çû, hanî tenê şitî yo, tenê do yo, hanî eyne şimnenê ya. Tenê çay, çay vaşan, hanî çay vaşan ra çay ma virazenê ya. Ya alternatîf tip vanê. Eyne bi kar biyaro. Ama zêdetir tenê maske, tenê şitişê destan, tenê dûrî vindertiş, tenê veyvê ma, tenê şînê ma, enê çîyan de gere ma zaf, hewesê enê îşî çin o, karî çin o, enê nêweşî. Wala nîyawneno ti ciwan ê ya ti pîr bîyê, extîyar bîyê, ya ti zengîn ê ya ti feqîr ê, kam kewt mîyanê lipê ena nêweşîye, yanî bi giranî derbas keno. Hewce wo merdim xwu û temamê şarê xwu ena nêweşî ra bipawo. Birêz Doktor Ehmed Kılıç, ma programê ma, ma wextê xwu vîyarna zî ma derbas zî kerde, yanî çîyo ku to vat, yanî semê sey şîret bi, yanî ma hemin rê sey şîret bi. Semedê ku ma xwu, ma dor û verê xwu û welatê xwu ma bipawe, lazim o ma tedbîranê xwu ma bigêrê, yanî ma tedbîranê xwu sist nêkerê, seke to zî va. Ek ti wazenî peynî di çik vajî yan zî ma biqedînê, wextê ma qedîya. Ez wazena vajî. Ma zanê ku ma wendişê xwu bi ziwanê xwu bi kar nîyardî. Wendişê ma bi tirkî bi. Beno ku ma bi ziwanê xwu eno bername viraşt, ma tay agahî day, beno ku tay şaşîyê ma bibê. Ez wazena temaşevanê ma, temaşkerdoxê ma, ma bibexşêrê, qusurê ma nîyawnê. Heta destê ma ra ame, ma waşt bi ziwanê xwu ma xwu îfade bikerin, ya zî agahî derheqê ena nêweşîye de bidin. Ez temaşevan rê demê ku bê nêweşî, weşî wazena. Wa bimanê bi xêr. To rê zî spas kena. Hoca, xwura, yanî termê tipî, xwura heme îngilizkî, yanî heme ziwanan de eynî, yanî termê tipî ke to îzah eynî. Şarê ma zî zano. Mesela namê dermanan heme, yanî. Mesela dadîya mi 80 serrî ya, îlacanê xwu heme namê înan zana mesela. Yanî her çendek zî xerîb zî zana. La ez ena vajî, yanî bi rastî zazakîya to zaf zelal e, zaf weşî bî, seba beşdarbîyayîşê to ma zaf zaf spas kenî. Û ma hêvî kenî programêko bîn de, yanî gorê prosesê hem ena nêweşî bena, hem zî mewzîyê bînî zî. Mesela ma zanî, yanî derheqê ziwan de, ziwan û weşî de, binêk ti sereyê xwu dej. vejnenê, yanî zanayîşê to esto, ma wazenê programêko bîn de o zanayîşê to ra zî îstîfade bikerê. Ma teşekkür kenê. Beno çiman sera, ez teşekkür kenê. Spas. Kerdoxê ma yê ercîyayê, emşo meyvanê ma yê ku ercîyayê estbi, Doktor Ahmet Kılıç emşo meyvanê ma bi, ena belayê ku, en janê ku ma heme eleqedar keno, lazim o ma pêro xo tira bipawê. Eno jan ser ma qisey kerde û ma zaf zanayîşêkî muhîmî zî ma girewtî. Mesele, yanî înan ra yew, mesele çîyo ku, yanî mi zaf tira îstîfade kerd, ena meseleyê antîkoran bî. Yanî zaf însan vanê, ma nêweşî vîyarna hînî çîyêk nêbeno ma. La îna yew çîk çin o, ena antîkor xoce zî sek va, beno ke aşmêk, di aşm, hîrê aşm badî leşa merdimî ra vejî. A bînî zî ê aşîyê bînî ki ma danê xo, esna ma a nêweşî ma xo gênî, ma antîkoran virazenê û xo ma xo a nêweşî ra pawenî. Yanî nê di malumatî çîyo ku yanî heta nika mi nêeşnawitibi. Ez bawer kena, hêvî kena şima zî enê programê ma ra îstîfade kerd. Ma şima ra xatir wazenî, programêko bîn de, meymanêko bîn de ma onca verê şima de benê, heta o wext xêr û weşî mîyan de bimanêne.